Şunu götür ya. Ne yapıyorsun? Çok pis ya. Paspas etti çocuk. Ay. Aa. Kızıyor Yapma artık. Tamam. Artık bırakırsan tedavisini yapacağım. Kontes Tamam. Gel seni tırnağını Kontes keseyim. Dur. Sen bırak seni tırnaklarını keseyim de. Aa bırakmıyoruz kilitledim. Tamam, o zaman sen tırnağını ver bana. Bakın orada sen. Ayağını. Kontes Gir. Bak evet daha da çantayı görünce daha da canım. Bak bak. Vallahi çanta yaptım. Şu an. Allah. Gir tam için. Hale bak. Gel diyor. Tamam Kontes tamam. Bak bak. Hiç böyle bir şey görmemiştim. Tamam aldın içeri tamam.